Geunaréh geutanyoe hana. Pakon lôn peugah hana? Ubena ureuëng-ureuëng tuha ataupun nyang peugét geunaréh sama-sama tarék tambang. Rata-rata peukong jamaah droe, peusalah jamaah gob. Nyan nyang rata-rata takalon. Maka jih di Aceh, ulôn di Aceh lôn peugah, sama-sama peutong partai droe, hana peukabeh partai gob. Nyan beuneupham lôn droen. Aceh keuadaan lam tambang. Lôn sabe lôn peugah lagée nyan. Aceh nyoe lam tambang. Kiban cara taneuk seutôt geunaréh? Geunaréh nyoe adalah Beko pemilu uroe nyoe na kheueh. Pakon nyan lôn peugah, karena lôn na lôn woe-woe u Aceh, kon di Denmark mantong lôn duek lôn. Sering lôn woe u Aceh, hana simasa corona nyoe, jeuet peugah. 3 thon nyoe hana lôn woe. Ramé meurumpok ureuëng-ureuëng, salah saboh jih bukti di Geudong. Geudong Pasé bak Ulée Tutu inan. Bak iputa leubeh-leubeh mangat tapeugah. Nyan geupeugah lôn ka boikot pemilu, ureuëng jameun hantom jak, beutôi. Droeneuh beutôi, cara boikot bah hana geujak peugah. Nyan hana tajak bak pemilu nyan. Keureutah jatah tanyoe nyan ipakée lé gob. Lam. Jinoe meunyoe taseutôt geunaréh, nyan fiksi. Fiksi. Ha, ban. Hana mupat dong tanyoe. Nyang takheun geunaréh. Hana deuh geunaréh nyan. Jadi, harôh iduek geunaréh nyan bak sidroe ureuëng. Nyan makna jih geunaréh. Berarti lagée wali. Wali nyan ureuëng manusia. Iduek geunaréh peujuangan bak wali. Jadi, taseutôt wali lé tanyoe. Ya, meunyoe taseutôt wali geunaréh, meunyoe taseutôt geunaréh wali hana nan inan. Hana Muhammad Hasan di Tiro. Geunaréh. Jadi, kiban cara taseutôt geunaréh. Nyoe nyang peureulée lé tanyoe uroe nyoe, meunyoe bagian geunaréh Aceh Merdeka, 75% ureuëng mantong, mantong, mantong ada geunaréh. Cuma geunaréh nyoe bak soe, geunaréh nyoe bak nan tupo geunaréh. Nyoe nyang peureulée taseutôt ureuëng. Ya, meunan muphom, Teungku Kamarul. Beutôi, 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 beutôi. Ya, artinya ka beutôi, beutôi. Nyan, maksud tujuan lôn memang lagée nyan. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya. Karena pakon keumeunan lôn peugah seutôt geunaréh nibak uroe nyoe. Karena geutanyoe bék plang-pleun, bék plang-pleun. Sabab nyoe bék roh tacok dari nol. Musoh meunurot informasi radio Migo nibak uroe nyoe, bansa Aceh, peujuangan bansa Aceh nibak uroe nyoe mungken saja sang suah tacok bak nol lom. Meuseu bak nol lom tacok, bansa Aceh justru jih sangat seudeh bak teuga, bak geupeujuang lom. Meuseu tacok dari ka likot, jinoe taseubaru lom bék tacok dari nol. Insya Allah nyan ka. Dit hana maséh, siteungoh maséh. Nyang peunteng rakan-rakan mandum beusapeue kheun, beusapeue peugah. Nyan ban. Nyan ka beutôi nyan, hana salah. Nibak uroe nyoe, watée ta-eu nyang lahé nibak uroe nyoe kon meuseunoh-seunoh duek keu ulée, keu peumimpin. Meuseunoh-seunoh duek. Jadi, nyang cuma Teungku Kamarul, jadi nyang lanjut. Jadi nyang keuh lagée lôn peugah bunoe, berarti meunyoe taneuk seutôt geunaréh, memang geutanyoe lagée lôn peugah bunoe, memang 75% memang ateueh geunaréh mantong. Hana meugeusé lom. Nyang lôn maksud bunoe 35% memang nyan ka i luwa geunaréh. Nyang keuh ci peujeulaih. Nah, geunaréh nyan bak soe nan ureuëng nyan iduek geunaréh. Lagée wali nyang geulheueh geugaréh. Ha, ban memang meunyoe garéh cit memang tajak buet ateueh geunaréh sampoe na uroe nyang 75%. Cuma bak soe si ateueh nyang na bak geunaréh lagée geunaréh wali nyang ka lheueh peujak buet. Jinoe mungken ureuëng nyan kadang si A nyoe, ha, item tueng geunaréh lagée wali cok. Ha. Seubot nan ureuëng nyan singoh. Berarti meunyoe geunaréh nyan fiksi. Hana nyan. Hana geunaréh, hana deuh seakan-akan geunaréh nyan alam. Hana nyata. Jadi, baru nyata iduek bak manusia. Soe nan manusia nyan. Jadi, keunan tanyoe tamuwoe mandum, tacok geunaréh pulang. Nah, jinoe lôn Teungku Kamarul, nyoe lôn lam seupôt. Hana lôn peugah teumpat. Ha. Bukti jih ruti lôn pajoh, Teungku Kamarul nyan. Ha, hana lôn peugah teumpat. Ha. Nyoe rakan ka pih teungoh. Ha. Oh. Empat lom. Ha. Jadi lôn jeulaih lôn peugah, Pak. Teungoh batée. Ha, jadi lôn peugah lari. Teungoh batée. Gét. Ha, bacut tanggapan bak lôn, posisi droeneuh bék neupeugah haba beurangkapat bak ureuëng sidroe ureuëng, walaupun bék neupeucaya keu ureuëng sidroe ureuëng untuk lokasi droeneuh. Nyan lam seupôt beuh. Betul, betul. Jelas. Karena jelas. Kalau nyoe, ureueng kadang-kadang tuak, kadang-kadang bin, hana dri keuh. Ya. Jadi, meunoe tanggapan geunaréh nyoe, geunaréh geutanyoe hana. Pakon lôn peugah hana? Ubena ureueng-ureueng tuha ataupun nyang peugöt geunaréh sama-sama tarék tambang. Rata-rata peukong jamaah droe. Peusalah jamaah gob. Nyan nyang rata-rata takalon. Maka jih di Aceh, ulôn di Aceh lôn peugah, sama-sama peutong partai droe, hana peukabeh partai gob. Nyan beuneupham lôn droen. Aceh keadaan lam tambang. Lôn sabe lôn peugah lagèe nyan. Aceh nyoe lam tambang. Kiban cara taneuk seutôt geunaréh? Geunaréh nyoe adalah talo. Di talo nyoe teungoh jimeutarek-tarek. Ya, karena gohlom deuh antara talo nyoe keu sidroe ureueng. Di bansa Aceh, keu teungoh srek talo nyoe. Rata-rata talo nyoe beugleuh-gleuh, beugleuh-gleuh, beulông meunoe, beulông meudeh. Nyoe keuh nyoe geunaréh geutanyoe nyang teungoh keuco balo nyoe. Saboh jamaah antara jamaah nyoe ngon jamaah jih hana sinkron. Hana peusaboh. Nyang beureukat saboh, muphom tanyoe. Jinoe ka hana saboh lé. Sidroe tarek uneuen, sidroe tarek wie. Nyang tarek u barôh, tarek uneuen, ya kan? Nyang keuh nyoe jamaah. Di kamoe di bansa Aceh nyang na di dalam nanggroe teutap ingin meumeusaboh droe lam ateueh geunaréh. Tapi geunaréh mumat kamoe hana. Ya. Jinoe kamoe peujuang, angkeu kiban nyang jeuet laju kamoe peujuang demi di bangsa dan negara Aceh. Jadi meunoe, Bang Rohit, meuseu neupeugah nyoe geunaréh nyan pat hana deuh, geunaréh Gerakan Aceh Merdeka leubeh raya meupam-pam. Ateueh nama geuteupeue droe keu bansa Aceh nibak uroe nyoe hana suah tapeugah-peugah. Hah? Hana suah tapeugah. Ka muphom keudroe ideologi Aceh Merdeka. Peue teuma makna jih tajak nyoe? Tatem meumaté-maté, tatem meusakét-sakét. Nyan ban. Nibak uroe nyoe bansa Aceh, bansigom Aceh, hana si A, hana si B, ateueh nama darah Aceh. Insya Allah nibak uroe nyoe geunaréh nyan cit geuteupat. Cuma, meuseu hana geunaréh, hana deuh taeu geunaréh, nyang geukheun geunaréh kiban, Teungku Rohit. Nyang geukheun geunaréh adalah garéh peujuangan. Saban-saban tajak di ateueh garéh nyan bèk plam peue. Nyan nyang peureulèe peugah. Nyan ban, meuseu tapeugah hana geunaréh, hana teupat mumat, makanya geupeugah geunaréh na teumpat mumat. Meunan geuciptakan oleh Hasan Muhammad di Tiro almarhum. Nyan ban, bèk rôh meuseutôt ureueng-ureueng hana meu'oh-sa'oh. Nyan meunan. Dong ateueh geunaréh nyan. Jinoe memang ya hana tadong ateueh geunaréh nibak uroe nyoe han leupah tapeubuet sapeue. Karena pakon? Ka geutueng damé di MoU di Helsinki. Seandai jih hana damé di MoU di Helsinki lagèe istirahat lagèe dalam konflik nyang ka dilikot masa KUHA, nyan mangat that jinoe juta gerak lom. Nyan ban. Sabat damé bak geutanyoe dua geu ka. Nyoe nyang dahsyat that damé di MoU di Helsinki. Nyoe nyang dahsyat that ipeungeut geutanyoe nyang ka dilikot watèe masa KUHA nyan hana ipeungeut bansa Aceh. Beutôi-beutôi. Nyan ban. Nyoe nyang brat that-that, sakét that. Kam pasoe lé token bru. Watèe tacép-cép, watèe tareunung putra MoU di Helsinki. Nyan ban. Cukup, Bang Barun. Tuléh mantong, ka lanjut, kiban. Nyoe, Bang Barun. Memang geutanyoe keadaan ipasoe lé token bulut, kon lé token mantong, kon lé token bulut. Ya, kah? Ilôn kuyakin, malah kuyakin lom. Ya. Taeu lam huköm adat, bèk tacok huköm hakikat. Huköm adat taeu, meunyoe tacok hakikat, laén lom, bah. Posisi jinoe angkatan geutanyoe ka damé seulama 17 thôn ataupun 18 thôn, 17 thôn takheun laju. Ha. Kan? Damé tanyoe 17 thôn. Ilôn kuklaim damé, berarti 24 thôn lôn klaim damé. Lheueh nyan beureutoh lom. Nyan ka awai kon lôn musyawarah nyan, teutap, ha. Ya, kan? Kubang beureutoh. Ya, pasti na keujadian leubeh beureutoh, ya. Beureutoh malah leubeh bayang kana kata.